ngasi aigi channel pujarakliba asi huigi maratona chot launa leiribagi maram aikhoi miyoibaga khwaidagi nangnana nungsinana loinaba jibadi huini kana gumbadi phamungda huiga tuminai chaminai sanaminai huisingna angangsinga sanaminabasu yamna pamjai Prithivida hui makhal kaya lei makhoi pumnamak loina singi ka hena singba hui makhal kharasu lei hui singna makhal gi manam khangba ngami aikhoi miyoi bagi natona khangliba manam asidagi saruk lising kaya hena huina hena khangba ngami hui amana manam yamna hena aikhoi miyoi bana khangbadagi hena khangba ngamlibasi karamna oithoklibano aikhoina khangi adudi pikkera chaugera hui amagi manatonsi matam ayambada chocho lauduna lei manaton chocho lauduna leibasina hui amana tokhaiba manam kaya nambada mateng pangi pot amadi manam haibasisu bigyan gi oiba pochang haibadi kemikengi sarukna saribani hui amagi manatona chocho launa leiba matamda manamdu sarakliba oihalakliba akuppa nungsitta yaurakpa pochang adu huidugi achotpa manaton manungda changkhraga naptuna leibadagi hui aduna okhaiba manam irai laina khangba ngamlibani hui amana manam khangbagi shakti asi sumna sijinaduna makhoibu huranba phabada mihatpa phabada bom nongmai aina yadaba pot chaising phabada ambiduna sijinariba asini